tänan täiega põnev päev, sellepärast, et täna läksid minu tooted müügi kolm erinevasse Momo kohvikusse Tallinnas. Ja nüüd saab terve veebruarikuu jooksul käia koha peal nuusutamas, katsetamas, proovimas erinevaid tooteid. Kui teil ei ole veel mõtteid, et mida enda lähedastele või sõbrannadele või üldse kallitele inimestele kinkida, siis minge vaadake Momo kohvikutesse ja kindlasti saate sealt mingid lahedaid mõtteid. Ka ostuga tuleb kaasa selline ilus kinkikott, kuhu on siis pakitud ka siitpaber ja siis selline väike nagu tervituskaart, et kuhu saate teisele poole kirjutada enda soovid ja mõtted ja üks väike kommike on ka kaasas, et põhimõtteliselt on terve see kingitus ära pakitud juba. Et selles mõttes selline hea ja lihtne kingitus võibolla, kui ei ole ideid praegu, et mida kinkida suurepäeval. Ma jõudsin just nüüd koju ja siis ma tõsin veel kiirelt lõpetuseks öelda, et me ostsime sipsik. Et me ostsime kaasa Tõnuga kaks falafelit. Ja see on nii hea, et ma mõtlesin, et ma võtan selle kaamera jälle kätte. Selline falafeliga wrap. Ja see on nii hea, nagu mega maitse. Nii et sellega ma siis lõpetan, et minge Momos mitte ainult on teile püüti tooteid vaatama, aga võtke sealt siis midagi head hambalaga. Tšau!